Hi, good evening guys, welcome to Solo World channel, and today also I'm going to make a new video with my friends. Moi aji off thakise, to moi aji tu ekta video banabole bi bhabise, aro video banabole thaka laga tu etu sati ekta yate tai ekla he kam kuri ase, aro tai hi manager, tai hi chef kuri kena tai hi sob responsible loi kena kam kuri ase. To moi tai logo video olop banabo kuri kena ase. To Coffee Touch. Hi. Hello. Hello, hello, aise. Hi, kina ase? Bhal ase dei. Aro etu ki asile nam? Fondant cake. Fondant cake. Aro? Donut, chocolate donut. Donuts. Aro etu? Chocolate truffle. Same. Okay, thik ase. Apni laga dukan tu bishi bhal ase. Aro kineka ase ajikali? Oh, tip top. Aro apni la maiki tu dikhi ase na? Kita? Maiki tu dikhi ase na koa? Oh, hoi, hoi. Apni ekla? Hoi. Bishi mosto hoise to. Kam kuri kuri na hoi nai. Acha. Boi likha pora ase to. Boi likha pora ase. Hoi, hoi. Thik ase, to apni la dukan te olop to order kuri dibo ne ki bhabi ase? Pizza khan ase. Pizza ase? Sandwich, burger, aru coffee. Bishi dam lagai khilai kena aro moi dera bole dikshi thula bole to nidire de. Ki ki la ase? Pizza khan ase. Pizza. Thik ase, kuntu pizza bhal ase? Chicken pizza to bhal ase, wala. Thik ase, etu ekta dibi. No. Aro alak kiba lobo? Etu hi khai jabo. Thik ase, thik ase. Aro sati khan, yate bahar te ekta bura baba bohi kena ase, etu sati para koa tu tai laga daily customer ase ena koise tu, tai eneka bhik manga kha bi nohoi, eneka bi nohoi, pura hoi kena ase, aro kunuba para morom hoile tai ke bi, tai para tu nijor eneka bhik namange eneka koi, aro sati laga etu dukan osor te tai eneka koi, to aji tu tai logote ekta roti sati para order kurina ase, to etu tai order loi kena aise koile, utu manu logo, first ki logo, pura baba logo share kuri kena khabo kena bhabi ase. To apni khan bi kunuba eneka pura baba khan nishina ena ki ki ena dikhise koile, tai khan ke khel nakuribi aro ki ki khabole laga thakise koile, apni para tak help kuribole aro olop poisa para help kuribole naparile bi kha lua khilabole tu khichara nakuri kena khilabole koshish kuribo. Ekan aji tu pizza khai sabo. Order kura ahi Iman dam bi nai, 100 rupees la ase. Aro taste bi bishi bhal ase. Come. Thik ase. Apni la pizza dei. Enjoy, enjoy. Dusra. Etu chocolate milkshake ase. Chocolate milkshake. Taste kuri sabi. Etu chocolate milkshake tu utu bahar te dada tai logo dise moi. Acha. Pizza khabo na nai kiba moi kinise, moi bi bhuk lagi ase. Etu moi jun adha adha kuri kena khabo. Etu pizza tu ena koise. Etu tar ki koise, tar para koa tu tai morning te bhat khai loise, etu para bacha apni bhat khai dise. Etu tai laga life history olop kiba moi janibole mon jai, etu para etu piche te khabo, aru tai logo age choose kuri, no? Okay. So, this one only. Tai logo choose kuri. Under te mati dina. Under te? Under te mati na, khawale dina. Mati na. Ena, ena. Okay. To tai pra kobo. Nai. Tai pra kobo. Sabra. Ha, jala, ha. Ha. Jala, sabra. Le, le, sabra, sabra, sabra. Okay, sabra. Okay. Sus nalarga, nalai le sole. Okay, wa. Nalarga. Okay. Pita sabra? No? Ordinary pita. Ordinary pita. To sathi khan, apni khan bi enaka bura baba khan enaka dikhise koile, aro ama khan dikhise koile bi, kon bi enaka nijor manu, alag manu enaka nohoi. Tai khan ke apni ki khai ase, share kuri kena khabole try kuribi. Sharing is love. Olop hoile bi moi khan etu share kuri kena khaise koile satisfy hoi. To moi bhuk lagi thakise, hoile bi tai ke enaka khila to moi bi, moi laga bhuk tu harai dise, moi bi satisfaction ekta hoi jaise. To tai laga kisa olop hunibo. Ana, ni inda ura na? Kuduri, Kuduri. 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 Okay. Lockdown ada one week na ur bole ya? No, wait kari ada. Morning, ya re sabra. To lockdown time pra manu thun thaka manu hoile bi enaka sob moi khan pra loi kena bahar te enaka ani kena rakhi dise lockdown aro corona pra. To sathi khan apni laga olop chutu help pra sob manu etu chutu help hoile bi kiba bishi dangor nishina, means blessing hobo aro morom pra manu ke help kuribi. Aro apni ekjon ke help kurise koile, ekjon pra duijon ke help kuribo, duijon pra tinjon ke help kuribo. So love one another. Okay, na, satisfied, huh? Say hi. Oh, say, okay, okay. Say hi. So, na, sabro. Okay. So, thik ase, tai logo etu juice khilai ase aro apni laga pizza tu, pizza order kura tu olop khai lobo no. To sathi khan, video tu yate pra khatam kuribo. Aro video khatam nokura age te sathi ahi, apni kiba kobole mon jai, moi laga viewers logo. Tai ke subscribe kuri dibi. Aro? Aro share kuri dibi, na? Ena hoile nijor manu ke na, support kuribo paribo. Aro etu khai pabo. Manu tu pura etu dukan ke dikha bole na. Eman duri duri. Aro tai laga restaurant te ahi kena sell kuri di. Okay, so thank you guys. And then today, moi aji tu iman kiba khushi pra video tu ina banabole, ina kiba bhabise, bahar te ekjon manu ina kiba tai la ina log kuri kena, ina dikhi kena, moi bi ekta kiba asurit lagise tai khan, aru tai la kahani ina hoi kena. To video te moi full tu hale na hoile bi olop short hi ahi kena ase. To sathi khan, next video te moi apni khan ke log pabo. Till then, take care and gong la lim. See you guys. Love you all. Bye.